Wel, da ni dal yma yn Gylch y Moch, efo Phil Foley. A beth sy'n braf I weld, hein ydy'r dyfodol dangos y moch yma, ynddi? Yn hollol felly. Da ni dod I bora dydd Iau fel hyn, a hyfryd o beth bod y teuluodd wedi mynnu cael dod ar plant ifanc yma. Dyma nhw, hein di bridwyr moch y dyfodol, hein ydy'r siomen os liciwch chi. A os am dwywaith pan da chi'n sbio ar y teuluodd yma nhw hefo nhw, os cawn ni mond un o'n nhw yn datblygu I wneud y job yn iawn, ysbiwch braf o beth dio. Bod na ddyfodol a bod na genhedlaeth eto yn barod I ddilyn. Mae yna rhyw hen gadeirydd wrtha fi allan dechrau rhai gorau iddi, ond mae o'n godi calon anferthol gweld rai o'r plant ifanc yma. A mae yna rhaid nhw'n dangos diddordeb. Da chi'n wedi gweld bod nhw'n dangos diddordeb. A da ni hefyd wedi cael cynrychiolaeth gan cwmni Marks and Spencers I noddi. A da ni wedi cael ymatab da iawn, a hwn di'r clas cyntaf i'r plant fenga un. Wedyn, da ni'n mynd I fyny trwy yr oedrana wedyn, ond dyma nhw, chi, be well ydych chi weld ar fora dydd Iau yn y sioe frenhinol, a teuluodd sydd yn Nghlwm a Moch ers blynyddodd, hefo'r genhedlaeth nesa'n dod ymlaen. Ie, tad, a da ni'n gweld y teulu o Llithfaen yn dod drwad. A da chi'n mynd gweld yn cael hwyl iawn na ni. Wedi mhagu yn y pethau, de. Ia. A braf iawn gweld bod nhw'n cymryd diddordeb. Wel, un peth I mi ydy, sy'n braf I gweld y plant ydy faint o... Os ywbeth, faint o hyder sgynnyn nhw efo'r anifeiliaid, a mae o weld yn ail natur ydyn nhw'n dydi. Yn hollol, dwi wedi bod yn siarad fe rai o'r plant ifanc yma bore yma. A dim jyst bod nhw'n diddordeb camdi'r cylch. Maen nhw'n gwybod chydig am I'm hoch ar yr oedran yma. So dwi'n hynod falch ac yn hyderus iawn y bydd yna rhywun o'r cylch yma yn nhw fydd y dyfodol ynddo. A mae'n beth braf iawn adwy. D'chod, mae nhw weld yn twyso nhw. Chwarae teg ydyn nhw, maen nhw'n gyd yn... Ac yn yr oedran yma, os fysa'r beirniad yn gallu, nelo 4 ohonyn nhw, dyle'r 4 gael bathodyn cyntaf. Cos I cadw nhw fynd, ond dyna fod, dyna di natur cystadlu, dyna di'r natur y byd ydyn ni'n efo. Wrth gwrs, mae'n siŵr bod o'n bwysig iawn I bob un, d'chod, bod yn ymwybodol o'na cystadleuaeth ydi o, de, ac, d'chod. Hwnnw di'r pwysigrwydd. Ac unwaith cychwynna nhw felly, fe gynnu rhyw grounding beth I cystadlu. Yn byd tad. Ac unwaith mae'n cael eich gwaith chi, mae'n anodd iawn gael o'na. Yn byd tad, yn gan I weld beth ydy'r beirniad o'n. Dwi'n siŵr bod o wedi gwneud I feddwl I fyny. A dwi'n siŵr bod ni'n mynd I gael cyfarwyddwr y sioe I ddosbarthu'r rhibana. A mae'r her moch ma'n gan bafiad I fi'n bach. Yndyn, ond wych chi be, bod yn onast, wrth bod gynnon ni gylch igon mawr. Dwi'n mynd ama bod y plant yn gwneud gwell job na rhieni. Mae ni gylch igon mawr, mae yna le I bob fynd, os yw'n rhaid yn fod wrth ochr I gilydd. Na fo, y fi sy'n bod yn feirniadol rwan, de. Ie, tad. Wel, dyma ni, mae'n barod I gyflwyno. A da o beth bod ni'n cael cyfarwyddwr, prif gyfarwyddwr y sioe, yn mynd I rhaid o'i amser I gynrychioli y gymdeithas. A dyna chi hyder i'r plant bach. Dyna chi wedi gofio am byth fydd y llun yna, ynde? Ie, siwr. Gan I weld beth ydy'r beirniad o'n, mae'n dal I ddisgwyl. Yndi, dwi'n siŵr bod wedi gwneud I feddwl I fyny. Mae'r hen Brian Upchurch, fel dwi'n dweud, mae wedi cychwyn a mae wedi gweld datblygiad cystadlaethau young handlers. Mae rhaid bod yn onast. Doedden nhw'n bodoli pan o'n i'n blentyn, ond da o beth bod o wedi cael I hysbysu a hefyd wedi alw. Dyma ni, mae fo. Mae'r wobr gyntaf mynd at Emyr. Emyr Roberts at Llithfaen. Yndi tad. A gyda fo, dipyn I ddilyn ar ôl I fam a'i dad fan does. Yna fo, mae'n cychwyn dydi. Mae'n cychwyn ar y llwybr. A da iawn o, a gath ni air bach efo fo bore yma. O, dod, na chi. And the second prize, if we'd have been doing it, would have gone to his little sister, Annes. Ac Annes yn cael yr ail hefyd, ond... Da iawn o.
A mae'n wych i weld y... Arbennig hefyd, arbennig. A beth sydd yn braf yma, fel o'n i'n dweud, bechas o'n i gyd cael cyntaf, yr un bathodyn maen nhw gyd yn gael. So, felly be, i'r plant bach, weli sy'n gwell trefniant yn ni'n erioed. A fel am ar rhoi, da chod o'r hwb iddyn nhw mynd ymlaen, ynddi. Wel wir, mae Emyr ac Annes Roberts wedi cael cynta a gael. Da iawn chdi, sut ti'n deimlo? Hapus. Ti'n hapus iawn? Ynddo. Da iawn chdi. A beth ti wedi gael? Ti'n wedi dangos beth ti wedi gael? Dangos hwnna i'r camera. Da iawn chdi. A chdi dda hefyd? Sut ti'n teimlo? Hapus? Ia? Ie. Da iawn. Ac yr brawd a chwaer wedi cael y gyntaf ar ail hefyd, ne? Ys Hannes cael o ail ma si cael cyntaf. Da iawn chdi. A ti'n wedi dangos hwnna i'r camera i bob adra? Da iawn. Mae'n gyfechiadau i chi. Diolch yn fawr.